Sudah bertahun lamanya Maria Farida menyepi, membungkus diri dalam diam yang tak terjelaskan. Dunia hiburan yang suatu ketika dulu gemerlapan dengan sinarnya, kini hanya tinggal kenangan samar dalam ingatan para peminat. Namun tidak ada yang tahu, di balik diamnya seorang wanita hebat itu, tersimpan satu kisah luka yang terlalu dalam untuk dijahit semula. Kehilangan suami tercinta yang meragut separuh jiwanya. Dan kini, buat pertama kalinya, Maria Farida memecah kesunyian itu. Dengan air mata dan kata-kata yang bagaikan pecahan kaca, tajam, jujur, dan menghiris kalbu. Ia bukan sekadar kisah cinta biasa. Suaminya bukan hanya pasangan hidup, dia adalah bahunya yang menjadi tempat bersandar saat dunia terlalu berat untuk ditanggung. Mereka bukan pasangan sempurna, tetapi mereka saling melengkapi. Dalam setiap detik kehidupan mereka, ada getar kasih yang tidak pernah mati. Namun, takdir punya caranya sendiri. Suatu malam hujan, dalam sejuk yang menggigit tulang, berita duka datang menghancurkan dunia Maria. Suaminya rebah dalam lena yang tidak pernah bangun semula. Ketika seluruh negara tertanya-tanya kemana perginya ratu layar perak itu, Maria menyembunyikan diri di balik dinding rumah yang sunyi, memeluk bantal yang masih mengandungi bau tubuh lelaki yang dicintainya. Hari-hari berlalu tanpa suara, tanpa cahaya. Tidak ada lagi senyuman selembut salju yang dulu memikat lensa kamera. Tidak ada lagi gelak tawa yang menghangatkan set penggambaran. Yang tinggal hanyalah sunyi dan satu luka yang seolah mustahil untuk sembuh. Kini, setelah sekian lama, Maria Farida kembali. Namun bukan sebagai selebriti yang bersinar di karpet merah, tetapi sebagai seorang wanita yang memberanikan diri menatap luka dan mengakui bahwa kehilangan itu telah mengubah seluruh makna kehidupannya. Dalam satu sesi temu bual eksklusif yang penuh emosi, dia akhirnya bersuara, bukan dengan gaya glamour seorang bintang, tetapi dengan getar jujur seorang istri yang merindui sentuhan terakhir suaminya. Ramai orang nampak kami bahagia di luar, tapi tak ramai yang tahu apa yang kami lalui bersama. Dia bukan hanya suami saya, dia cahaya saya. Bila dia pergi, saya jadi buta dalam terang, kata Maria sambil menunduk. Suara tersekat antara hela nafas yang dalam. Pengakuan itu membuka tirai sebuah cerita yang tak pernah diceritakan. Setiap bait kata, Maria membongkar lapisan-lapisan luka yang selama ini dikunci rapi. Bagaimana malam-malamnya kini diisi dengan tangisan senyap. Bagaimana dia masih meletakkan baju tidur suaminya di sebelah bantal setiap malam. Dan bagaimana dia menolak untuk menanggalkan cincin kawin, walau hatinya tahu lelaki itu tidak akan kembali. Orang suruh saya kuat, tapi mereka tak tahu. Kekuatan sebenar ialah bila saya tetap bangun setiap hari, walau hati saya sudah hancur. Apa yang lebih menyentuh, Maria mengakui bahawa selama ini dia berdiam, bukan kerana lemah, tetapi kerana dia tidak sanggup melihat simpati di mata orang ramai. Dia tidak mahu dikenali sebagai janda yang kehilangan, tetapi sebagai wanita yang masih berdiri, biarpun ribut telah meranapkan segalanya. Ternyata, dalam diamnya, Maria menulis ratusan surat yang tidak pernah diposkan, semuanya untuk arwah suaminya. Setiap helaian kertas mengandungi kerinduan yang tidak terucap, rasa bersalah yang tidak terubat, dan doa yang tidak pernah putus. Dia menyimpan semuanya dalam sebuah kotak kayu di sudut bilik, saksi bisu kepada cinta yang tidak mati, walau jasad sudah lama pergi. Dalam momen pengakuannya yang paling menggugah, Maria membuka satu kisah yang tidak pernah diketahui umum malam terakhir mereka bersama. Kami bergaduh. Saya marah dia sebab balik lewat. Saya tak sempat cakap maaf. Tak sempat peluk dia untuk kali terakhir. Itu adalah momen yang terus menghantuinya setiap malam.
Bayangan wajah suaminya yang tersenyum memohon maaf sebelum menutup mata buat selamanya. Sejak malam itu, dia hidup dengan satu penyesalan yang tidak pernah reda. Malah, Maria juga mendedahkan bahwa selepas pemergian suaminya, dia hampir mengambil keputusan drastik untuk mengakhiri segalanya. Tetapi sesuatu yang kecil telah menyelamatkannya. Satu nota kecil yang ditemui di dalam dompet suaminya. Nota itu berbunyi, "Kalau satu hari nanti saya tiada, tolong jangan berhenti senyum. Dunia perlukan senyuman awak, Maria." Nota itu menjadi api kecil yang menyalakan semula cahaya dalam hatinya. Ia tidak menghapuskan luka, tetapi memberi kekuatan untuk hidup sekali lagi. Namun, senyuman itu tidak pernah benar-benar kembali. Hanya bayangan samar di wajah yang sudah belajar menyembunyikan kesedihan di balik tabir keanggunan. Setiap kata-kata Maria dalam temu bual itu membawa satu graviti yang sukar dijelaskan. Penonton tidak hanya mendengar cerita, mereka turut merasakannya. Ada sesuatu yang begitu tulen, begitu manusiawi, dalam cara dia membuka lembaran luka, membuatkan kita semua melihatnya bukan sebagai seorang pelakon, tetapi sebagai seorang wanita yang telah kehilangan segala-galanya, namun masih memilih untuk berdiri. Dan walaupun dia akhirnya bersuara, banyak yang masih menjadi misteri. Apakah yang sebenarnya berlaku di malam terakhir itu? Adakah Maria pernah memaafkan dirinya sendiri? Dan apakah dia akan kembali ke dunia seni atau memilih terus bersembunyi dalam kenangan silam? Segalanya masih belum terjawab dan mungkin tidak akan pernah. Maria Farida bukan sekadar sebuah nama yang pernah menghiasi layar perak. Dia adalah simbol kecantikan abadi, keanggunan yang tidak pernah dimakan waktu, dan kini, seorang wanita yang menggendong luka di dada seperti mahkota yang tidak kelihatan. Untuk benar-benar memahami Maria, kita harus memerhati bukan sahaja dari kata-katanya, tetapi dari cara dia menghela nafas panjang sebelum menjawab. Dari getaran suaranya ketika menyebut nama suaminya, atau dari tatapan matanya yang kosong apabila soalan menyentuh tentang malam yang mengubah segalanya. Rumahnya sunyi, tetapi bukan sunyi biasa. Ada kesunyian yang menggema di setiap sudut, seolah-olah dindingnya menyimpan gema tawa yang telah lama padam. Di ruang tamu, sebuah bingkai gambar tergantung sedikit sengit. Potret mereka berdua sedang tersenyum di sebuah pulau tropika. Mata Maria bersinar, bahunya bersandar pada dada suami. Gambar itu kini berdebu, tetapi dia tidak membenarkan sesiapa menyentuhnya. Ia bukan sekadar gambar, ia adalah sisa waktu yang enggan pergi. Di atas meja kayu jati peninggalan arwah, terdapat sebuah cawan teh yang retak di sisi bibirnya, cawan kegemaran suaminya. Tiada siapa berani membuangnya. Setiap pagi, Maria akan menyeduh teh hitam dan menuangkannya ke dalam cawan itu, meletakkannya di tempat yang sama seperti dahulu. Walaupun dia tahu tidak ada siapa akan minum dari cawan itu, dia tetap melakukannya. Seperti satu ritual yang tidak pernah gagal, seolah-olah masih berharap akan terdengar suara lelaki itu dari bilik mandi. "Sayang, bau teh tu sedap. Buatkan satu untuk saya?" Tanda-tanda kewujudan lelaki itu masih hidup dalam rumah mereka. Dari wangian koloni yang samar-samar masih melekat di almari, hingga ke tali leher yang masih tergantung rapi di pintu bilik. Maria tidak menyentuh apa-apa daripadanya. "Saya takut, kalau saya kemas semuanya, saya akan kehilangan dia buat kali kedua," katanya perlahan, seolah bercakap kepada dirinya sendiri. Paling menggetarkan adalah bilik bacaan kecil di hujung koridor. Disinilah suaminya sering duduk berjam-jam, membaca, menulis nota, atau kadang hanya termenung di tingkap sambil memerhati hujan turun. Selepas kepergian itu, Maria mengunci bilik itu. Selama 2 tahun.
Tetapi pada ulang tahun perkahwinan mereka yang ke-15, yang sepatutnya disambut dengan makan malam mewah, Maria membuka bilik itu kembali. Bau kertas lama dan kayu lembab menyambutnya seperti seorang sahabat lama. Di situ, dia menjumpai sebuah jurnal yang belum pernah dia lihat. Jurnal itu penuh dengan coretan suaminya, catatan harian, pemikiran, impian, dan lebih menyakitkan, tulisan mengenai dirinya. Hari ini Maria marah sebab saya lupa cakap I love you. Tapi saya tahu dia tahu saya maksudkannya setiap hari. Atau dia nampak sangat cantik tadi pagi, walaupun hanya pakai baju tidur lusuh. Dengan setiap helaian yang dibacanya, Maria seperti berbual semula dengan roh suaminya. Dia ketawa kecil, dia menangis besar. Setiap catatan adalah jendela ke dalam jiwa lelaki itu dan juga ke dalam hatinya sendiri, yang selama ini tidak dia sedari telah terkunci rapat. Pada malam-malam tertentu, Maria duduk di bangku taman belakang rumah mereka, memandang ke langit yang sama di mana suaminya selalu berkata, "Kalau saya pergi dulu, tengok langit. Saya akan kirimkan bulan untuk awak." Dan benar, sejak itu Maria percaya bulan sentiasa ada untuknya. Walaupun mendung, walaupun hujan, walaupun dia tahu bulan hanya batu di langit, ia tetap memberi harapan kecil yang tidak mampu dijelaskan dengan logik. Dia mula menulis kembali, bukan untuk lakon layar, tetapi untuk dirinya sendiri. Catatan kecil di kertas nota, fragmen emosi yang kadang berbaur marah, kadang penuh rindu. Saya benci awak, sebab tinggalkan saya, tapi saya masih cintakan awak setiap saat. Satu malam dia menulis, "Hari ini saya senyum kepada orang asing. Awak pasti bangga, kan?" Seolah-olah segala tindakannya kini adalah untuk menunjukkan kepada arwah suaminya bahwa dia masih mencuba untuk hidup, untuk bernafas, walau hanya sebagai bayang-bayang dirinya yang dahulu. Orang ramai hanya melihat Maria sebagai figura awam, seorang wanita cantik dengan penampilan elegan di pentas dan skrin. Tetapi di balik solekan yang sempurna itu, tersembunyi mata yang setiap pagi bengkak kerana air mata malam sebelumnya. Mereka tidak melihat betapa setiap gaun yang dipakainya kini adalah gaun yang suaminya pernah puji. Mereka tidak tahu bahwa dia menghindari tempat-tempat yang mereka pernah kunjungi bersama, kerana terlalu banyak kenangan yang melukakan. Maria Farida bukan sahaja sedang melalui episod kehilangan, dia sedang melalui satu transisi dari seorang istri yang dilindungi kepada seorang wanita yang perlu melindungi dirinya sendiri. Dari seorang selebriti yang disanjung ramai, kepada seorang manusia yang sedang mencari makna dalam setiap hela nafasnya yang tinggal. Dan di saat dia memecah kesunyian, satu dunia mendengar, bukan dengan telinga, tetapi dengan hati. Namun, meskipun Maria Farida telah membuka sedikit tirai kisah duka itu, masih terlalu banyak yang belum terucap. Ada sesuatu yang masih disembunyikannya, sesuatu yang tidak terungkap dalam kata-katanya, tetapi terasa dalam jeda panjang di antara setiap ayat, seperti ketika dia tiba-tiba terdiam saat ditanya tentang hari pengebumian suaminya. Matanya berkaca, bibirnya bergerak-gerak, tetapi tiada satu pun kata keluar. Dia hanya menjawab dengan senyuman tipis yang lebih menyakitkan daripada tangisan. "Maaf, itu terlalu pribadi," katanya perlahan. Dan dari situ, teka-teki bermula. Kenapa Maria begitu berat untuk menyentuh soal hari terakhir suaminya? Adakah sesuatu berlaku yang tidak diketahui umum? Adakah dia menyimpan rahasia yang tidak pernah dikongsikan walau dengan keluarga terdekat? Dalam kalangan rakan-rakan terdekat, kabar angin mula berbisik bahwa malam sebelum pemergian suaminya, mereka telah berbicara panjang, tetapi bukan dalam nada yang mesra. Ada yang mendakwa mendengar suara tinggi dari dalam rumah, diikuti dengan bunyi pintu ditutup kuat, tapi tiada siapa berani mengesahkan, dan Maria sendiri enggan mengulas. Yang jelas, sejak malam itu,
Maria menjadi orang yang berbeza. Dalam sebuah petikan temu bual yang tidak pernah disiarkan sepenuhnya, wartawan ada bertanya padanya tentang sebuah nota kecil yang pernah tersebar di media sosial. Sekeping gambar kabur menunjukkan tulisan tangan lelaki dengan perkataan, "Maafkan saya terlalu penat." Ketika ditanya sama ada tulisan itu milik suaminya, Maria hanya tunduk, menutup mata, dan berkata, "Saya tidak mahu bercakap tentang itu." Suaranya retak, tetapi bukan karena lemah. Ia retak seperti seseorang yang sedang menahan kebenaran daripada terlepas keluar. Ada sesuatu dalam kisah ini yang tidak selesai. Seakan ada lapisan kedua atau ketiga yang belum dikupas. Maria bercerita dengan jujur, tetapi bukan sepenuhnya. Dia memilih fragmen-fragmen tertentu untuk dikongsi dan menyembunyikan selebihnya di balik senyuman yang semakin sukar dipercayai. Dan itulah yang membuatkan kisah ini begitu mencengkam, karena kebenaran mungkin sedang bersembunyi di tempat yang kita tidak jangka. Lebih mengundang tanda tanya adalah kemunculan seorang wanita tidak dikenali yang hadir sewaktu majelis tahlil suaminya. Wanita itu tidak bercakap dengan sesiapa, tidak mengangkat wajah, dan meninggalkan majelis dengan tergesa-gesa. Ada yang berkata, dia menangis teresak-esak di sudut kereta sebelum berlalu. Siapa dia? Apa hubungannya dengan arwah? Maria nampak jelas terganggu ketika ditanya mengenai wanita tersebut. "Ramai orang datang malam itu. Saya tak perasan," katanya singkat, dan terus mengalihkan topik. Begitu juga dengan jurnal yang ditemuinya di bilik bacaan, Maria hanya mendedahkan sebahagian kecil daripada catatan itu. Wartawan bertanya, adakah semua halaman masih ada? Atau ada yang telah disobek? Sekali lagi, dia diam. "Ada yang saya simpan untuk diri sendiri," jawabnya, dengan nada yang nyaris berbisik. Dan dari situ, satu persoalan besar timbul. Apa yang begitu menyakitkan atau mengejutkan dalam tulisan suaminya, sehingga Maria memilih untuk tidak berkongsi? Hari-hari Maria selepas itu penuh dengan kebiasaan yang pelik. Dia sering dilihat berjalan di tepi tasik pada waktu malam, sendirian, berbicara dengan angin. Kadangkala, dia akan berhenti di bangku kayu lama dan memandang kosong ke air yang tenang, seolah menunggu sesuatu atau seseorang. Pernah satu malam, seorang peminat mendekatinya dan bertanya, "Maria, apa yang Puan lihat di tasik ini setiap malam?" Dia hanya senyum dan menjawab, "Saya tak pasti, tapi dia selalu datang dari situ." Kata-katanya membuat bulu Roma meremang. Siapakah dia? Apakah Maria hanya berbicara dalam metafora? Atau ada sesuatu yang lebih gelap yang menghantui malam-malamnya? Apakah kesedihan itu telah menjeratnya dalam dunia yang kita tidak nampak? Atau ada bayang-bayang masa silam yang terus membayangi setiap langkahnya? Semua ini menjadikan Maria Farida bukan hanya sekadar seorang janda yang berduka, tetapi seperti watak utama dalam sebuah kisah yang penuh misteri dan emosi, kisah yang belum selesai ditulis, dan barangkali tidak akan pernah benar-benar berakhir. Kerana kadang-kadang, bukan semua kebenaran perlu diucapkan. Dan kadang-kadang, diam itu sendiri adalah cerita paling menakutkan. Malam itu, langit Kuala Lumpur diliputi awan kelabu. Hujan turun renyai, menyapu jendela kaca banglo milik Maria Farida, seperti air mata alam yang turut menangisi sesuatu yang tidak dinamakan. Di ruang tamu, cahaya lampu malap menyinari hanya separuh wajahnya. Satu sisi tenang, sisi satu lagi menyimpan sesuatu yang tidak dapat diterjemah dengan kata-kata. Di tangannya, tergenggam sepucuk surat yang telah lusuh di lipatan dengan cap jari samar-samar seakan telah disentuh berkali-kali. Surat itu tidak pernah dibuka. Ia tiba selepas kematian suaminya, tanpa alamat pengirim, tanpa jejak. Sekian lama dia menyimpannya di laci, berjanji pada diri sendiri untuk tidak membacanya. Tetapi malam itu, entah mengapa, dia duduk menghadap jendela,
menggenggam surat itu lebih erat daripada sebelumnya. Adakah dia akan membukanya atau membakarnya tanpa tahu apa isi di dalamnya? Mungkin surat itu hanya pesanan kosong, atau mungkin ia menyimpan rahasia terakhir lelaki yang pernah mengisi seluruh hidupnya. Jam berdetik, angin berdesir perlahan, bayang-bayang bergerak di dinding, menari seiring getar hati yang belum pernah benar-benar tenang. Di tingkat atas, telepon bimbitnya bergetar. Satu notifikasi masuk. Hanya satu perkataan muncul di skrin. Maaf, tiada nama pengirim. Tiada nombor dikenali. Hanya satu kata, ringkas, tetapi beratnya seperti ribuan kenangan yang tiba-tiba menghempas ke dada. Maria mendongak, matanya merenung jauh keluar jendela, di mana lampu jalan samar-samar membentuk siluet seseorang berdiri di bawah payung hitam. Lama, tidak bergerak, seperti sedang memerhati ke arah rumah itu atau ke arah dirinya. Dia bangun perlahan, memegang erat surat di tangan, lalu melangkah ke pintu utama. Tangannya sempat berhenti pada pemegang, jantungnya berdegup kencang. Adakah bayang itu nyata? Atau hanya bayang dalam pikirannya yang masih dihantui masa silam? Suasana sunyi. Hanya suara hujan dan detik jam yang menggema di sekeliling rumah seperti gema hati yang tidak terjawab. Pintu tidak pernah dibuka malam itu. Dan surat itu tetap tidak dibaca. Kerana mungkin ada kebenaran yang lebih tenang jika dibiarkan tetap menjadi tanda tanya. Dan di situ, di sebuah rumah yang penuh dengan kenangan, seorang wanita terus hidup bersama rahasia yang tidak terucap, luka yang tidak sembuh, dan cinta yang tak pernah selesai. Atau mungkin, sebenarnya, semuanya baru sahaja bermula.